Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 28 tarík, 4 mac, 2025. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre, hás gorí aijjar hóbor óibode Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagi asé dé híine añára Ruáinggare abar Mongdur uttor sáidor mazé zulúm gorédde iín óite, ar Bangladecór zennúa Jamat Islam dhái asé, Jamat Islam loiyóre héndilla Cina loiyóre añára Ruáinggalla ekkán zagar nal gorér hoódde endilla kessú hóbor uçí aiccé. Social media mazé ze murubbi ókkol, báiyain ókkol asó, onorá fottí ezzone fúnor. Yíanor babote kessú hotá hoiyúm, ar uggúa Bormár midiyattún hotágan tulí aiccé. Bormár hókumotor biruddó Cina loiyóre Bangladecór zennúa Jamat Islam dhái asé, etará loiyóre ham gorér. Ar Mongdu tók ze honó Arkanor mazé, ze honó ekkán toónor mazé Ruáinggalla ekkán zaga goríbo héen hoiyóre. Tóile yían ekkán Bormár niusottú leikké dé hotágan onoráre sáf gorí aññí daháiyum ar fúnaiyum. Añárar uggúa murubbi zennúa Abu Majed sáf asé, Abu Majed sáfe hotáganoré cúndor gorí fura koume buzá fán gorí buzái diyé. Onorár muúntun e hóborgán aññí screen video hísabe dhákottú di raikkúm. Añárar Abu Majed sáfor kilipgán onoráre fúnaiyum. Fore zaiyóre aññí Arkanor mazé zennán Mongdur toón asé, Mongdur uttor sáidor mazé Mog terrorist, Mog bagiye Ruáinggare zulúm gorédde iínor babote kessú hotá hoiyúm. Tóile acá gorídde aññí fura Ruáingga zatiye onorá e Arkanor hóbor hísabe, Ruáinggar kúcir hóbor hísabe onorá e hotágan fúni zaiba bóli aññí screen video di onorá e hóborgán fúni zo. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára onorá ze zenná mazé así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké bóli. Yar baade aññí yíantu Burmese lekár hóbor zennán icára diya. Hóbor yíanor gom zin hoóde headline mazé leikké dé, Ruáinggalla bóliyóre de asé azadir ekkán PNA ó banaibólla bóliyóre Cinar, yó hoóde Cinar Communist Party de asé, thík dán kuzuli ókkol Bangladecór mazé zaiyóre Bangladecór Jamat Islamor loiyóre mocuwara goijjé. Headline or hotá báiyain dóre abbar hoóir, Ruáinggalla bóliyóre de asé azadir ekkán PNA banaibólla bóliyóre Cinar de asé Communist Party thík dán gom ókkol kuzuli ókkol Bangladecór mazé zaiyóre Bangladecór Jamat Islam hoódde tonzim híbar loiyóre mocuwara goijjé, suni mani mocuwara goijjé yián hoór. Yián nisottú lekédde Eprilor 27 tarík, 2025. Nisottú lekédde Bangladecór mazé foóñssi goi de Cinar de asé Communist Party, thík dán kuzulir party híba, ítara de asé Bangladecór zibá de asé powerful, mani party, Bangladecór uggúa de asé beci, mani powerful uggúa party zibár nam de asé Jamati Islam. Íbar loiyóre de asé, e Cinar de asé Communist Party de asé zennúa thík dán gom ókkol kuzuli ókkol, thík dán kuzuli ókkol giyé, íba de asé Jamati Islam hoóde Bangladecór uggúa powerful party, íbar loiyóre de asé ítara dehá goijjé, dehá goríyore baade ítara ki hoiyé hoilé, Arkanor uttore Ruáinggalla bóliyóre ekkán de asé alek ekkán, azadir ekkán de asé PNA banaibólla bóliyóre ítara duni torfe de asé meeting goijjé bóliyóre, mocuwara goijjé bóliyóre, The Business Standard hoóde uggúa hóboror agency hawala loiyóre Dhaka accé de din tanattú de asé hóborgán publish goijjé en hoóde. Báiyain dóre yián abbar hoi buzí fara fán. Cinar de asé uggúa Communist Partyr de asé uggúa thík dán kuzulir uggúa tonzim, uggúa party Bangladecór mazé zaiyóre Bangladecór Jamati Islam hoóde uggúa powerful party íbar loiyóre ítara de asé dehá goríyore ítara duni party uggúa meeting goijjé de, Arkanor uttore Ruáinggalla bóliyóre de asé uggúa azadir ekkán nemi ekkán de asé PNA banaibólla. Ruáinggar azadir ekkán PNA banaibólla bóliyóre ítara duni torfe meeting goijjé bóliyóre The Business Standard hoóde hóbor agency íbar hawala loiyóre Dhaka accé de din tanattú hóborgán de asé publish goijjé en hoóde. Yar nisottú lekédde aijja Eprilor 27 tarikor din Dhakar maze, City Hotel bóli, Dhaka City Hotel de, Dhaka City Hotel, honduk yiánor maze, ibá tará meeting goijjé, ibár maze de asé, Sinar de asé, Communist Party, Teidang Kuzuli ókkol, fui ókkol ibár maze de asé, uiththé ibár maze de asé, boitók ibár maze, Sinar de asé, Communist Party, Teidang Kuzuli ókkol itará de asé, Bangladecor Jamaate Islam hoódde uggwá powerful party, ibár loi de asé itará dehá goijjé, kella dehá goijjé de, mocora goijjé, meeting goijjé, kella mocora goijjé de, Rohingyalla buli hás gorí, Rohingyar mutallek. Itará de asé, mocora goijjé, meeting goijjé de ere, Arkanor maze de asé, Rohingyalla buli ekkán alek ekkán piyene, Rohingyar ekkán azadir ekkán alek ekkán piyene banaibálla buli ere, itará de asé, meeting goijjé buli zana giyé en hoódde. Nizottú aró lekédde, Sinaiye Bormar mamela yiánor maze de asé, Kanganda yiánor maze de asé, Jamaate Islam hoódde party, ibár de asé, uggwá de asé, zimmadari diya. Jamaate Islamor uggwá zimmadar Soyyid Abdullah Muhammad hoódde, Abdullah Muhammad Taher, ibá iyé de asé hoiyé hotá yián hoódde. Buijjó né? Sinaiye Bormar mamela yiánor maze, dakken ganda yiánor maze, dakel diye buli ore Bangladecor de asé Jamaate Islamor uggwá beci dhoóñr zimmadar, zibár nam Soyyid Abdullah Muhammad Taher. Ibá iyé hoiyé en hoódde. Buijjó né? Aró nizottú lekédde Bangladecor maze Rohingya ókkol de asé, 1 milionottún aró beci Rohingya zin de asé Bangladece, mani, itarare zimmadari loiyóre raikké, ar Rohingya ókkol de asé itara zaga diye, hána ókkol der, modot ókkol gorer, Rohingyar mutallek itara de asé ziyan ekkán crisis asé, ekkán mamela asé, yiánor mutallek de asé itara, mani, giya ókkol gorer, sahaijjo modot ókkol zeddur fare itara de asé giya ókkol gorer. Te endilla endilla hotá ókkol lekí, yar baade de asé, Arkanor uttore hás goríyore Rohingyalla buliyore ekkán azadir de asé itara ekkán piyene banaibálla buliyore ei Sinar de asé Communist Partyr Teidang Gosong ókkol uddúa loi, de asé itara de asé yián de asé mocora goijjé, meeting goijjé buli hoiyore, Soyyid Abdullah Muhammad Taher hoódde ibá iyé hóbor, mani hóboror zin reporter ókkol asé, ói tará fusár goijjé de ere, yián hotá yián hoiyé de, en hoódde. Tóile nizottú aró beci lamba lekí, añí to lamba no zair, mor bái, yiánor maze Daktor Yunus sáb hoódde hondilla, ói Rohingyare de asé safety loiyore, ítara zagar maze ítarare de asé izzot de, de asé izzot abru loi, ítarare safety loi, hé, ítarare izzot abru sáñte ítara safety loi de asé, ítara zagar maze ítarare foóñsai diya zaibo, foóñsai diya dibo buliyore Daktor Yunus sáb yó yiánore de asé, mani hoiyé yián hoór, ítarare safety security loiyore, ítara zagar maze ítarare de asé hefazotor sáñte foóñsai diya zaibo, en hoiyore Daktor Yunus sáb yó hotá yián hoiyé en hoódde. Buijjó né mor bái? Tóile hóbor yiánor maze lekí de yián mozin óile Rohingyar kualor maze de asé gila ful fuitté en hoó. Hotá buijjó né bái? Yián ekkán kúcir hóbor Rohingyalla buliyore. Yar baade, ar kissú hotá asé de, ziyán hóbor yiánor zoriya buzá zadde eriya. Yiáno añí nizottú onorare zeddur buzir, añí hoi aiccúm, añí zeddur buzir, hár ekzonor buzá honó dhoilla no, ekzonor buzá dhoilla, dhoilla hísabe ekzonor demak honó, hár ekzonor demak dhoilla no, ekzonor demak dhoilla, dhoilla hísabe, ek ekzonor buzá maze ek dhoilla aibo de, ere buzottu, yiánor mutallek añár buzá maze zeddur aiccé dun aite asé, nizottú onorare buzái dum. Toi yián hóbor maze zendilla lekí, endilla onorare buzái di, erar bout hotá táki giyé goi. Zara Bamis buzó, onora fori saile buzi fariba. Yián adika hotá óilde, Sinar uggwá Communist Partyr uggwá Teidang uggwá mani party. Bangladecor Dhakar maze zaiyore, Bangladecor uggwá powerful party, Jamaat-e Islamor, hé, Teidang Gosong ókkol loi de asé ítara dehá goijjé, meeting goijjé de ere. Ítara hotá ki hoiyé Rohingyar mutallek? Uttor Arkanor maze Rohingyar de asé ekkán azadir de asé ekkán PNA banaibálla buli, banai dibálla buli Sinaiye adde Bangladecor Jamaat Islami miliyore ham yián gorí zaibo en hoiyore, e hóbor yiánor maze hoiyé, Baki zara Barmis fori zano, mor báiyain, onora fori saile ere kessú aró hotá táki giyé de buzí fariba. Te endilla óile iyáre lekí de mozin óile Rohingyar lakan beci kúcir hóbor. Rohingyar kualar maze gila ful futte hoó de, endilla mesal buzá za. Allah khair gorouk incállah. Te añí hámica hoi de, ó báiyain, añára zeddur buzí eddur hoi, hé, no buzí de eddur ere uri ur báñgi no di. Ar hono báiyain de asé, iyanor mutallek buzái de, tarar uore añára hámela no gorí. Buijjó né? Ar one buzót de óile ze báiyain de hámela goron, onora buzót de óile onora buzái do. Onora buzót de óile onora buzái do. Añára iyanor maze onora kiyólla buzái de no hoiyum. Ar attack no goijjum. Zenti enti koumore no buzí tarare buzái diya foredde. Attack gora foredde no. Buijjó né? Ziín óibo, íin de asé, kule am onora bekkúne dekíba. Fura Rohingyaye dekíbo. Fura duniyaye dekíbo. Buijjó né mor báiyain? Tóile ezzonor uore ezzone hámela no goijjó, bazi ókkol, ezzone ezzone attack no goijjó. One zodi beci buzót de óile one buzái do koumore. Buijjó né? Añí iyanor maze honikare attack no goijjum. Ar añí buzái dide iyanor maze añí zeddur buzír eddur buzái dile óile Allar waste, añí honikare hono thiañ loidde no, honikare hono foicá loidde no. Añí YouTube channel gorí ar añí hono foicá hamaidde en no. Añí ziín hoór gorídde híin Allar waste lewóice hílla lilla filla gorídde. Nizor koumolla buli kiyólla añí uggwá Rohingya. Añí genocide kháiyi. Buijjó né? Añáttu yó Arkanor zobinor maze zaibolla, azadi zindigi goríbolla, añáttu azu asé de tálla, añí híin Allar waste buzái didi. Mor báiyain buijjó né bar? Allah bekkúnore hefazot gorouk ar hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí foila cúrur maze Allar cúkuriya gorí baade añárar murubbi sáf Abu Majen sábor beca beci cúkuriya gorír. Ere attack goríbar hono hotá nái. Ze hono hóbor añára nize hoileyó zendilla fúnir, zendilla dekír, héndilla koumor muúntu tulí dibolla kucíc gorí. Añárar Abu Majen sábe yó yián bi kucíc goré de. Híyo uggwá zeddur buzé, héddur híyo uggwár opinion zendilla, héndilla onorar muúntu tulí dóre de. Híyanolla añárattu beci cúkuriya gora foribó, añára no buzí de báiyain de buzí fari de yíanor maze. Baade añí hoiyúm de, etará ettór ham kiyólla goittó sar. Abu Majen sábe hoiyé fán, e Bangladecór Jamat Islam loiyóre ar Cina loiyóre miliyóre zodi ki añára Ruáingalla ekkán Arkanor maze zaga goríbo, aza-azi town banaibó, héndilla gorí zodi ki hotá hoiyé de óile, tará wan bafe, yíanor maze politic ki? Yían añár uddú onorar bafibar ekkán rasta. Añárattú hámaká bafi saá foribó. Etodin fisái baade Arkan beci sá 190% Moge kobza gorí baade kiyá aziya tará añárálla ekkán town rakíbolla surot gorér. Iín beci politic, eddur lamba gorí onorare hoiyúm, bari gorí onorá buzó de héndilla añár opinion ottún 1 minit hotá hoiyúm añí, onorá fúno. Bangladecór maze, zennánor maze añára Ruáingga ókkolóre refugee banai di raikké, zaga yían taráttun Bangladecór ekkán gura decóttu zaga ekkán bon ói giyé de añára Ruáingga rakonor mani óilde. 1 miliyonor uore Ruáingga, 12 lakor uore Ruáingga asé. Tóile yá tará uggúa politic gorí bafedde, Ruáingga iínoré hom az hom aza-azi bafe Arkanor maze nationality loiyóre Bormát di no farer héen hoileyó. Kintu 14 man town ottu zodi ki ekkán town ze honó surotor thiañ loi fare, siyasi loi fare, lorai gorai fare, ze honó surotor uore hórat magi fare. Ruáinggare zodi ki Arkanore hé kule farga di faijje héen hoile behétor óibo, Bangladecór zagan háli óibo. Tarár politic bafani óilde. Yían ekkán añár opinion or hotá, honó ar zone hoóite hoiyé de hotá no, honó añí giya gorí hoóidde no. Uggúa tará yían Jamat Islame ar Cinar loi miliyóre yían gorónor mani óilde, Daktor Yunus sáb loiyóre héndilla, Cinar hókumot loi gom, Daktor Yunus sábe yían ammá beci kúci zahir gorí deháiye, zendilla niki Ruáinggalla ói Arkanor maze zodi ki ekkán town héndilla aza-azi freedom loiyóre zodi ki ekkán town ammá di faredde héen hoile. Ó báiyain, zar buzá zeddúr héddúr behétor. Kintu añár buzár maze, añárar Arkanor maze 17 wán town asé de híntun ekkán town añárar aza-azi loiyóre Arkanor maze dibo héen hoile, yíanor maze añárálla hondilla kúci. Yían onorá buzó. Añí zodi ki hotá ulta-fulta hoór héen hoile kiyólla attack ói zaibói goi, hétolla añí báñgi suri bec hotá hoitó no sai. Ó báiyain, añárar Arkan hottór héen hoile, añárar Arkanor maze 17 wán town asé. Ehón Cina loiyóre héndilla Bangladecór zennúa Jamat Islam dhai asé, étara loiyóre hotá goijjé de ekkán town ore azad goríyoré Ruáinggare donnán behétor óibo freedom loiyóre. Héen hoiyóre zennúa hotá hoiyé, yían onorár nozdikor maze bála óileyó, añár nozdikor maze bilkúl bála no. Añárar Arkan, ettór Arkanor maze freedom ekkán town loi añára ki goijjóm? 14 lak Ruáingga Kelatounor mazé tákonor mani óde óde kemot táikke fán. Acá gorí de onorá buzí faijjó, bec hotá hoitó no sai, kessúlla etek ói zaibou de yíanolla buli. Tóile yían ma onorá dua goró. Ar zonor acá aijjó no goijjó, Cinaye, Bangladece, folonaye, dec loi dibo hodin, aijjó onorá acá no goijjó. Nize ki gorí faribá de, nizottún báfi loi faribá né, holom loi faribá né, larái gorí loi faribá né, nize ki gorí faribá de yían báfo, ar zone ki gorí dibo hodde yían báfibálla añára thaim furai félaiyi. Añárattú ar zone ki gorí dibo hodde yían báfa foitto de, 1964, 1978, 1992, 1912, 2012, iínor mazé añárattú báfi féla foitto. Añára thaim híbar mazé no báfi, azi añárattú larái goríbar thaim, yá añára 20 bosór, 40 bosór fissá zai báfon nan, añárálla behétor no buli mone gorí. Acá gorí de onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Ehón Arkanor mazé Moge zulúm gorér hoódde hotá ekkán hoiyúm no hoiyé aññí cúrur mazé onoráre. Honó súnnaggín zulúm gorédde noó. Yala zettór mazé Caina loiyóre héndilla Jamat Islam loiyóre miliyóre Ruáinggare Arkanottún uttor dhákor nam hoiyé héen hoilé, uttor Arkan héen hoilé Mongdu noóle Butidong noóle Ratidong, e tinnán bái foré de, Ratidong ódde no foré. Uttor Arkan héen hoilé tuáñra sáf gorí Mongdure dóri faro. Tóile tará hoitó saádde Moge, etará Caina loiyóre, Bangladec loiyóre, Bangladec Jamat Islam loi mili, añárattú Mongdu township zenan asé, yián hári loiyóre Ruáinggare dibolla surot gorédde héen hoi, yá Ruáinggare zulúm gorá cúru goijjé. Ekkán dec hári lon héen hoilé, doiyattú zattú mari loiyum, tattú doiya bana foribó. Ehón zennan Arkanor mazé hálot dahá zar, berkúl doiya noó hétara, hétara Caina loi no hoiyó, aró ekkán dhoóñr dec loi óileyó larái goríbou, politik gorá óile politik goríbou. Tará héddúre no dibou. Tóile aró Mongdur uttor sáidor mazé ekkán farar nam loi aññí, zennan Kar Prang hoó, ki añárar hotá mazé Kiri Farang hoó. Kiri Farangor mazé agagura zedún Ruáingga ókkol asé, gura 200 gór hañsa hañsi, 200 femili hañsa hañsi manúic asé. Fottí górottún, fottí eddin ekzon ekzon kuli diya forer ela. Rasta banédde bóle. Kiri Farang zena burá cíde fara zade rasta asé, eçé rasta bañdér, ar héndilla age UNHCR torottún rasta bañdílle hín rasta hóraf ói giyé goi, iín rasta bañdér. E Ruáingga góttu bákkai, góttu bálli zali zai, aijja ek cáttar uore ói giyé goi de rasta hon gorédde. Héndilla onoráre ekkán farar nam hoilé yó aññí, aró héndilla zedún fara ókkolor mazé Ruáingga ókkol asé, beggún zulúmor mazé tará kuli diya mazé din zargói. Góttu bákkai binná 7ta baze zaibóu, háñzinna 7ta baze fán. Muthé rasta bañdédde ela. Yar age bar kuli gil diyala gáñthi hon goijjíl, yar gáñthi hon goijjé óiye, yar rasta bañdá cúru goijjé. Acá gorídde fura duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onorá fottí zone dua goríba. Arkanor bútore zennin 4 lakottú 5 lak, 5 lakottú 6 lak añár Ruáingga maa boin ar baf báin asé, etaralla. Etará bicí zulumor mazé nize hái no failleyó tará Mogor andare ham gorí za forer. Acá gorídde onorá dua goríba buli. Añár hotáre eddúr ma fura diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará hámica mor bidiyó biri só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.